Jadi adong ma dua halak na mardongan, marga Simamora dohot marga Simanjuntak. Kebetulan hobi ni halak on pe sarupa do, manjorat aili. Jadi sada tingki manjorat aili ma halak on di harangan. Tompu ma ditorbing ulok on marga Simanjuntak on. Ndang i, ba las peak ma imana isi, pingsan. Ba laho ma halak on kaluar sian harangan i, laho mangalului klinik. Jadi dapot ma sada klinik. Ba iboan ma masuk, ba ipadophon ma di podoman ni klinik i. Ndang i, jadi ro ma perawat on, ndang i, aha ma dohonon. Holan on do cara, molo asing sian on ndang adong be. Olo, boha nama on carana lae, inna. Lok ma lae, manang aha pe carana lae, asal ma selamat donganhon, inna imana kan. Songon on lae. Jadi ndang i, di panurbing ni ulok i, ndang i, i lubang i ingkon nioncop ma racun ni ulok i, asa boi selamat on dongan ni lae on. Aha ma dohonon imana. Jadi maksud ni lae, ingkon oncophonku ma racun ni ulok i, asa boi selamat imana. Olo lae. Ingkon i nama cara lae. Ndang adong be cara na lain lae. Toho situtu do i. Olo lae. Ndang adong be cara na lain be. Songon on lae. Ndang olo ahu. Lok ma mate on donganku ison, he? Laho ahu mulak, inna imana kan. Laho tu dia lae, laho mulak, inna perawat on. Nang iri ma on lae. Alai dongan ni lae on. Olo memang donganku do on. Alai ndang olo ahu mangoncop racun ni ulok i sian imana. Aba goya amang lae. Ba holan lae do donganna ison. Las tega do lae pasombuhon dongan ni lae, mate hona racun ni ulok i, inna kan. Lok isi lae. Pokokna ndang mau tahu ahu. Ndang olo ahu mangoncop racun ni ulok i. Olo lae, alani aha i? Asa iboto lae, he? Lubang ni panurbing ni ulok i, pas ma jonokhon ni lubang ite ni bae on. Jadi kan nga boi baenon hamu, he? Ise na olo mangoncop racun ni ulok i, molo songon i situasina.